Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Añárar MP Ucé Mon sábe de asé ekkán message dil koumore. 2 minit hoto second asé. Íba ki hoil de? Kúliyóre no hoó, icára gorí hoiyé. 40 dinor bútore duniyai ekkán endilla fáisalat zaibo. Akéri fáisala no óileyo, akéri fáisalar agottú ziyán fáisala, yíanot zait fare. Toi onora ér bútore golot solot ham no goríba, hoiyé deri. Kúla kale hotá óilde, añí íba ziyán hotá hoiyé, yían de honó kúliyóre haré hoiyé de yían de no hoó, koumore icára gorí hoiyé de. Lekin icára yían har uore goijjé de, yían añí onorare kúli hoilam. Icára yían har uore goijjé de hoi fare né? ARSA tonzim mazé zibá Rohingyar hókor jamat, boidanor mazé zibá ducmon ókkole lore aijja foijjonto aijja 8 bosór fán. Icára íbar uore goijjíl de kiyólla, yar age yó íbar uore endilla elzam ókkol foijjíl, endilla juta muta elzam ókkol foijjíl, halke hín zin elzam dil, íba beggún golot. Buijjó né? Te ehóno ítara íbare de asé, icára yían íbare goijjé de. Añárar Ucé Mon sábe hotá buijjó né? Te íba kúli no hoileyo, ére uottú tinnán message di diya, manúic íbaye kúliyóre hoi fúnaiye soóya. Banas íba, híba uggúa no, Rohingyar hátiyar dóijje de party aró oinno partyre yó icára goijjé. Eçé tuáñra golot no goríbolla. Ítarar nozoror maze, moidanor maze de asé ducmon loiyóre loredde yían golot ódde. Ítara buzódde duniyai de asé Rohingyare hók doi dibo, Borma hókumotore mariyóre, yían buzódde. Hotá buzón né? Tóile ebare yó eçé tinnán message hoi dibo óilde, añárar Idris sáb. Manúic íba ekkíni gorí durottu, bicí durottu no, ekkíni gorí durottu añár dada ór. Manúic íba añár dada ór, hotá buijjó né? Onora zibáre Naga Idris hoi fari, onora Naga Idris hoi buli ki añí hoi faijjum né? Añár dada ór hísabe añáttu izzot gorá foré, añár murubbi sáb. Te añí añár murubbi sáb loi mukateb. Añár message san ekkán añár murubbi sáb, añár dada ór fúnai diyo. Faillé eriya. Te añár dada ór sábore ekkán sual goittám no, hoddé bái. Accá. Onora ziyán buzór, onora Ucé Mon sábor hotár uore ziyán koumore buzái diyo. Yían te añí one buzái diyar age buzái di. Íba icára gorí har uore hoi diyan te añí one hoibar age buzái di koumore. Accá, thík asé. ARSAre yó mikká rakó. Mog bagire yó mikká rakó. Sóla edde military hókumotor. Ziyán fáisala zaibo hoór, yían military hókumotor mutallek fáisala zaibo diya. Yar agottí, fáisala yían zaibar agottí Amerikaye direct officially elan gorí diyé Rohingyare genocide goijjé. En hoiyóre. Yar baade ICJ court-ottu provisional measure hoiyóre fañssán accá loiyóre, military hókumotor uore giya goijjíl. Fañssán accá ttu ekkán uddú mainné né? Sual edde. Ekkán uddú no mane. No mani baade one zibá fáisala zaibo hoór, ítara kissú gorí di faijjé de endilla asé né? Dehón né ér bútore. Kom se kom kissú kissú to óiya accíl. Officially elan gorí Amerikar torfóttu Rohingyare genocide goijjé military hókumote en hoi officially elan gorí baade fañssán fañssán accá fúnai di baade yó kom se kom kissú kissú, hé, military hókumotore gorí faron accíl to duniyaittú. Kúla tamaga torfóttu goijjé de asé né? No fare, dehái no faribá. Te ehóno onor hotá thík asé, onor hotá manilam, añár dada ór sáb, onore hoiddé. Manilam. Rohingyar hók jamaate kissú no goríbo, thík asé. Ehón zibá fáisala zaibo hoór onora, duniyair torfóttu. Buijjó né? Ya ICJ torfóttu, ya ICJ maze de asé, military hókumot agami 40 dinor bútore de asé, hearing salaibo de ére, gobá sakkí loi zaibo. Hóbor maze uçí aiccé, añí nize foijjí na hoi fari. Mumkin zibá boiçók óibo, ICJ court or maze ére military torfóttu yó gobá zaibo. Ar Gambiyar torfóttu yó de asé, endilla sobut ókkol loiyóre gobá sakkí loi, ítara de asé, yián pec goríbo, ére hearing solibo. Ére akéri fáisala no óileyo, akérir agottú kissúkan hotá ziyán gorá foré yián goríbo de yián sóiyi hotá ói, thík hotá yián. Yián hóboror maze uçí aiccé. Yián aró bout dhoilla bodhoilla duniyar siyasotor expert ókkol yián loiyóre de asé, wefeng goródde endilla asé, añí fisóttu hoi fúnaiyum onorare. Tóile ehón, thík asé. Fáisala íbar maze military hosúri dilo óri. Military de yián 100% military hosúri. Military genocider. Ela, enda hoto power into goijjé. Enda hoto Argentina court or torfóttu power into goráiye. Power into gorí baade ítara kissú goijjé de nái. Íte duniyar muúntu aiyóre de asé, berai zargói, duwa bisi zargói. Kissú honíkka gorí faijjé de asé né? No fare, dehái no faribá. Thík asé. Ehón zibá, yani akéri fáisala no óileyo, Akéri fáisalar agottú ziyán fáisala goríbo hoór. Ebbe fáisala giro. Fáisala ebbe militari, ebbare militari hosúr bon. Hé, militari de endó hosúr bon. Tóile militari hosúr bon dhoraiyére. Kúla Damagar torfóttu, ICJ torfóttu, ICC torfóttu, Argentina kuthor torfóttu, hé, militari hosúr bon dhoraiyére, militarire mariyóre Rohingyar hók loi dibo de né? Yián aññí sual hári gorí dé hoó fare né? Añár dada ór, Idris sáfore tuñí garanti di faribá né? One garanti di faribá né bái? Añár dada ór sáf, one garanti di faribá né? Ebbar militari de yá endó hosúr bon. Duniyair torfóttu íbare militari hókumotoré hosúr bon dhorai. Militari hókumot zodi goddarai goré dóile militari hókumote Kúla Damagar order no mane. Endó to goddarai goríbo. Zodi goddarai goré dóile militari hókumotoré mariyóre Rohingyar hók loi dibo de né? Yiánor garanti one di faribá né? Ar militari hókumotoré hosúr bon dhoraiyóre, hé, Amerikaye zodi no mare dóile, mariyóre hók loi di no fare dóile, tóile mamala hoddúr zaibi? Mamala hoddúr zaibi? Yiáno one buzí faro. Maincé no buzíle one buzí faro. Kiyá one foçá liká manúic, one buzí faribá. Duniyaittú zená gorá forer, yián zodi gorí no de dóile, ebbare militari hókumot diya, 100% militari hókumotor hosúri. Rohingyar genocide goijjé de, uggwá genocider, Min Aung Hlaing. Tóile duniyai ítare hosúr bon dhorai, duniyair torfóttu zenán gorá fore, R2P hoó, NATO hoó, Kúla Damagar daze Lungcoki Kaunsi hoó, ítarar torfóttu mariyóre, militari hókumotoré duñraiyóre, Rohingyar hók loi dibo de né, yiánor garanti one di faribá né? Di faribá né? No faribá. Zodi no faro dóile, age zaiyóre, militari hókumot zodi endilla ekká thíthi goríyóre zodi goré dóile, Rohingyar hók, Rohingyattu háttú keéngorí lowa foribó de? Ki Kúla Damagattu mari lowa foribó de? Magi lowa foribó de? Náki militari hókumotoré mari lowa foribó de? Náki ar dháwtu Mog bái ókkole kobza gorí félaiye Arkanore? Náki noóile lora foribó de, sai hoó. Háttú loibó de. Duniyai de hoçé ar no dibo. Tuñí garanti di faribá né? Duniyai de asé mariyóre Min Aung Hlaingore hók loi di faribó de yián. Rohingyar hók loi di faribó de, Min Aung Hlaingore tuñí garanti di faribá? Duniyaiye honódine no faribá. Kiyólla hoóidde hoi fare né? Min Aung Hlainge gorédde hár bóli, añárattú buzá foredde. Onoré hoóidde, añár dada ór sáf, Idris sáf, onoré hoóidde. Min Aung Hlainge gorédde hár bóli, Min Aung Hlaingottú ki asé de? Duniyai loi faribó de, honódine no faribó. Tar baade yó ítara goddarai gorér. Goddarai gorí farer kiyólla ítarar fisé honnúa asé? Caina, Racia. Tóile Cina de Raciar bole Min Aung Hlaing fála de yián dehódde no né? Aijja foijjonto zedún goijjé, gorér, iín bekkún Cinar bole ar Raciar bole gorédde no né yián? Yián kiliyar no né? One yián buzí no faro? Zeçé Cina de Racia asé, Kúla Damagar bafe uddá dhak dibo né? One garanti di faribá né bái? Te hoó sai. One garanti di faribá né? Kúla Damagar bafe uddá dibo né? Yar age onora añára bekkúne zani, Amerikaye 92 loraittú 12 bosór lorai gorí baade fiçá hái de, zendilla Afganistanottú zaiye, héndilla yar age 92ttú zaiye de asé. 92 loraittú, hotá buijjó né? Iín onottú zana táibo. Añárar Idris sáf onoré hoóidde, añár dada sáf onoré hoóidde bái. Onottú zana táibo hotá yián. Hé zagar maze zeçé Cina asé, zeçé Racia asé, hé, héçe Amerika goliyóre, Kúla Dama goliyóre, militari mariyóre hók loi dibo hoódde yián, hé, onor buzór maze, demagor maze, sócor maze hotá yián aiyé né bái? Honódin ói faribó né yián? Te hoó sai, zodi ói no fare dóile, Rohingyar hál ki óibo? Te hoó sai, Rohingyar hál ki óibo? Rohingyattu nizor, nize komse kom Arkanor hók furafuri loi no failleyó, kissú zeddúr gorí fare, magi zasiyóre Cinattú, en goríyóre Cinar loi letthu gorí en gorí gorá no foribó. Kiyólla zar bole giyan asé, kúñçar bole de asé, sóol no asé de dehódde no ni? Kúñçar bole sóol no asé de dehódde no ni? Tóile Rohingyattu duniyai zodi kissú gorí di no fare dóile, hámaká Cinar loi letthu goríyóre, zeddúr loi fare eddúr loiyóre en gorí gorá no foribó. Te hoó sai. Te one ekká juab diyé se bái. Kúla kúla hotá óilde, zeçé Racia, zeçé Caina asé, héçe Amerikaye honódin át dibo? Amerikar Kúla Damagaye honódin át dibo? Dil né yar age endilla? Ar dil de héçe, ei Amerika ki ziti aiccé náki fiçá háiccé? Deikkó né? Onottú zana asé yián. E zagar maze Amerika át dibo né? Te hoó sai. Ar Amerikaye át der kiyólla? Amerikaye barbar, hé, yián de asé hát der kiyólla, Amerikar eçe honókkan faida sára óile. Amerikar faida no táile Amerika en gorér kiyólla? Amerika yián faida hát diyóre uçáito sádde yián dehódde no ni? Amerikar faida zennán Amerikaye tuar, sar, yián sára Amerika kodom dibo né eçe? Hotá buzón né? Amerika zodi militari hókumotoré duñraiyóre zodi héçe zodi adda loi no fare dóile, Endilla surotor hál zodi ói no aiyé dóile, Amerika eçe honódin át dibo né? Ar Amerika ziyán kél goijjé, yián honódin ói aibó né eçe? Kiyólla eçe Racia Cina asé, military fúañti. Hé, military hári zai giyóre amottá, hé, muúmikká uzar de, ín har bole dehódde né? Ín hone ki ki diyé dehódde né? Hone hodún drone diyé, hone hodún plane diyé laráir. Hé, doilla boilla hátiyar ókkol diyé, ín diyé hone dehódde né? Amottá hín loiyóre military hókumote Mogore maredde. Bagi fati zeçé zeçé kobza goijjé, hín abar kobza goredde. Cinar ekkini gorí ek lofzor, mani, Cine ekkena gorí icára goijjé, tunor maze Kukang bagir inti dase, elaka eri di diyóre bagi ókkol dagoi foijjé. Ziín bagi ókkole kobza goijjíl deikkó de no na, Cinar border inti. Deikkó de no na, Cine ibana tuáñra inti zogói en hoiyé de. Military ttu hári loi de zaga hín uddecco giya ókkolottu, hátiyar dóijje de party ókkolottu eri di dagoi foijjé. Arkanor mosola endilla no na. Cinar dase factory ókkol 11 na hoó factory asé Arkanor maze, hás gorí Arkanot ín. Oinno oinno zagattú aró Arkanor maze beci. Hé Arkanor Cine iyan de eri zaibo na. Añár dada Musab ekkena hoiyé de hotá gán. Tuñí ziín dase Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ókkolore thes, thes, thes mari, dhekka mari, gutá mari hotá hoiyé yor. Yián ekkena, tuáñr hotá gán ekka dam táibo na age zai. Tóile tuáñre maincé yad endó di no farer, yá age zai di faribo na. Tuñí endilla ekkena báfi sinti no saiyóre, koumore dase engir gutá mari, thes mari, thes mari, koumor hókor jomaatore, zibáye ducmon loi lorer, íbare tuñí hámica dase dhekka mari hotá hoiyé de. Tuáñr hotár yiánor dam táibo na bái? Tuáñre maincé dam dibo na? Tuáñttú honokkán hotá hoité báfi sinti gorá foittó. Tuñí guarantee di fariba na? Duniyai dase héçe góliyóre, Min Aung Hlaing ore duñraiyóre, hé, Rohingyar hók loi diba de yiánor tuáñr hono guarantee asé na? Tuñí guarantee di fariba na? Ar di no faille tuñí hotá hoó de ín, ín hare hoó de tuñí? Rohingyattu hók, Rohingya zeéngorí loi fare, zal loi mili fare, zal loi zeén gorá fore eéngorí gorá no foribó. Tái hoó sai, eçe Amerikar hono ham nái, aññí dekí de. Hoi faribó de Amerikaye. Amerikar kula tamaki ham nái eçe, ICC, ICJ r ham nái eçe. Táite buli ere, yar age aijja 8 bosór fán, honokkán kessú Rohingyar dase notija ettú neilé óito. Honokkán ek point ek dóri noó. Hé zagar maze, ar motto tuñí dase ín, ki hoitám? En no, ó bái, en no goijjó né? Ó dada, ó sáb, en no goijjó? Koume ki hoósso? Hono leader, hono murubbi, hono activist, koumor support sára ói no fare. Koumor support sára ítara zero zero. Ítara monmani gorí faribó de, kamiyab no óibo honodin koumor support sára, buijjó né? Koume buz fa fán gorí, koumor dile duk no fa fán gorí, héen gorí ham gorí zaiyó. Koume support goró fán gorí ham gorí zaiyó. Yíanor maze koumó razi óibo, Allayo razi óibo, buijjó né? Onorar ham kamiyab óibo. Yá onora gorór din koumore lati mari, gutá mari hotá hoór din, honodin kamiyab no óiba. Duniyai thíya uddá zodi modot gorí za, tuáñrar zodi no ni, tar baade kessú gorí no fare, ziyánor maze koum naraz, yíanor maze Allah naraz, hoi faro né tuñí? Yíanor maze fura koum naraz, yíanor maze Allayo naraz, yíanor maze tuáñra honodin kamiyab no fariba. Mone hoilé duniyai endilla tinna na aro, honodin kamiyab no fariba, buijjó? Ín bekkún báfi sinti hotá hoiyó. Mumkin endilla, mone hoó de endilla, koumore gutá mari tecerai, koumor hók jomaatore tecerai, gutá mari engori hotá no hoiyó. Koume ka onore dam de fán gorí hotá hoiyó. Onar dada húri sábe onore hoidde, onor izzot olla hoidde hotá, buijjó? Añárar ói Cómon sábe de asé ekkán koumore ekkán message diyé. Tarík dehór onora 20 tarík, 12 mac, 2025. Kintu añárar ói Cómon sábe de asé bout hotá hoiyé, onora fúinno de faijjó dui dinor bútore. Te yiántu ói Cómon sábe ziyán message diyé, Cómon sábor hotá óilde, mumkin 40 dinor bútore de asé uggúa boithók óibo. Boithók íbar maze de asé duniyar dhoóñr dhoóñr court, hásari, dhoóñr dhoóñr judge ókkole Rohingyalla ekkán fáisala zaibo, ahéri fáisala no óileyo, ahérir agottú ekkán fáisala ziyán goittó sar. Yían goríbar cómot maze onora mani golot no goijjó, honó problem no goijjó, sóñçottu sóñço, dhoóñrottu dhoóñr. Sóñço goilleyo yíanore dhoóñr gorí thaniyóre lamba gorí ziyán koumolla óiye yér yían óito no dibo, yían no óibo. Ar dhoóñr goilleyo ziyán óito sar yían no óibo. Etolla koumore message de ki, 40 dinor bútore onora honókkán hórkot endilla no goríba. Hotá yían icára ki koumor uore goijjé dé? Náki Rohingyar hátiyar dóijje dé tonzim zibá Arkanor zominor maze aijja 8 bosór fán asé. Allaye ítarar hefazot goijjé, zibáre koume, fura Rohingya koume support goré. Náki híbare icára goijjé dé hotá yían? Yar agor hotá ekkán gorí aní añára. Moidanor maze military loi fight gorédde íba ARSA, Mog bagir loi fight gorédde íba ARSA. Lekin military o hókumote giya duniyaiye no sa, Bormar honó koume military hókumotore no sa, illa military support gorédde ín baade. Military mosola no aiyér. Mosola óiye dé Mog bagi ókkolor. Mog bagi zotó maze Arkanore kobza goijjé, Añárar u Chairman sáb óite loi ze dun activist ókkol asé, bekkúne Mog báir fúañti letthe goríyore Rohingya koumore Mog báir háte moi dito sail. Aijjó foijjonto dibolla ítara duniyai uddá mili e cokkor íbar maze. Ki hoi buijjó né? No buzó malla Rohingya koum. Añárar u Chairman sáb óite loi ze dun activist ókkol asé, ítarar plan óilde duniyai uddá miliyore Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli don. Hotá buijjó né ya? Lekin Mog bagiye Rohingyare Rohingya hoi manoyar bútottu no maniyó, no manibo ítara. Tóile ítara muúmikká ziyán faisála zaibo, yían de asé Mog bagire honó dhoilla Rohingyare de asé, Arkanor zominor maze, Mogor hátor maze tuli diyore, Rohingya wabesta asé, tarár zagat tará zaigói fariban, yían kucíc goríbo diya. Íbar hotáttu buzá zar diya. Hotá buijjó né ya? Tóile yían no fán. Tuáñra ziín Arkanor maze hórkot ókkol gorór, ibá kúli no hoileyó, añáráttu yían loi buzá foredde. Cóñçottu cóñço, dhoóñrottu dhoóñr problem no goríba mani, yar age goijjíla de, hátiyar dóri ókkol Rohingyar ARSA tonzim hás gorí, tuáñra Mog bagire maijjíla de, híin no goijjó, Arkanor maze fight no goijjó. Arkanor maze Mog bagir hélaf fight no goijjó, íbar hotáttu uçódde. Buijjó né ya? Yar baade arekkán hotá hoiyé. Ui Chairman sábe yar age de asé nize baze hoiyé de onora fúinno. Añára Mog bagire Mog bagi hoiyúm de. Yakhain Teddo no hoiyúm. Yakhain Teddo mani añára íbar izzot gorí de endilla mani uçé. Íbaye nize hoiyé de, añí banai hoiyé de no. Hotá bekkúne fúinno, añárar ui Chairman sábor hotá. Mog bagire añára Mog bagi hoiyúm de. Yakhain Teddo no hoiyúm. Aijja íba ki hoór? Arkan Army hoiyóre hoór. Onottú aijjó de Mog bagi hoiyóre hoón accíl hotá. Ó Chairman sáb, Rohingya koum ebe bekuf óileyó, ó bazi, ebe duror bekuf niya. Ó Chairman sáb, onora zeddúr buzór, Rohingya koum ebe duror bekuf buli buijjó de né. Onora ziyán faisalat zaito sór, yíanor moksod ki, mani ki, koume no buzé yían thaijjó né. One zibá icára goijjó, ín koumoré goijjó de no to. Arkanor maze zibá fight gorér, híbare Mog bagile maramari no goríbolla icára goijjó. Ekkuwar kúliyore hoó na. Koume buzí farar, bazi ókkole dugún gúrai gelo hoó fore. Koum agor dilla dur bekuf nai, hoóidde no niki, aijjó ki bekuf buzó de né koumoré ya. Ó bazi, enke hotá ya, ui Chairman sáb, enke hotá ó bazi. One ezzon, onora e dui ezzon, koumor bútore buzóiya ar nai de, en buijjó niki? Koum be dur bekuf niki? Ehón internet zomana, duniyai to uri giyé goi, technology zomana. Zar zar, zon zonor hátor maze mobile. Zon zon, zon zonor asé duniyai dekér. Te koum be dur bekuf niki, onora ze dur bekuf buzór bazi ókkol. Kúliyore kiyólla no hoilla one? ARSA, tuáñra fight no goijjó Mog bagi loi. Añára duniyai miliyore Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli dibolla saidde. Military to honikka no sa. Rohingya no sa military. Mosola óilde Mog bagir. Ze Mog bagire one Mog bagi hoibolla buli koumore de asé message dila. Yakhain Teddo no hoiyó, mara en hoila. Aijja hé Mog bagire one de asé, Arkan Army hoiyóre hoór. Tar mani ki? Duniyaire onora hoóitoiyóre Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli dibolla sódde mani nila no uçón né ba, koume yían buzí no fare, en thaijjó niki? One ziyán message diyóre kúli kiyólla no hoila? Kúli kiyólla no hoila? Kúli hoitá buliyóre onore attack gorí táile goittó, attack gorá foile goittó, noóile no goittó. One edún gúrai geraiyóre koumore búla baikka di, mani de uán uçór bazi ba, aib no goijjó, buzóiya añí ezzon. Ar honikka buzóiya no, Rohingyar bútore héndilla beçain nai. Hén buzódde malla. Ui Chairman sáb buijjó né? Héndilla golti no goijjó bazi. Koum bekuf nai. Koum bekuf nai. Tuáñra zeto dilla salak óiba, koum onottú no salak. Koum onottú no bout beci salak ehón. Koumore búla baikka di no fariba. Koum agor dilla bekuf nai. Ehón Rohingya koum bacca gura fua foida óibar somot ze mar feçot táite 10 kelas fas óiye. Hotá misá no. Ajib mikká laibo. Ajib no. Mar feçor bútore táite fua íba, Rohingyar fua íba 10 kelas fas ói aiyé de. Baki gín duniyait táki fore de. E durot Rohingya koum ehón buijjó bazi. Rohingya koumore héttor bekuf buli no buijjó. One ziyán message diyó, Arkan Army re tuáñra Rohingyare gosái dibolla buli duniyai loiyóre miliyóre faisala yián goríbolla sódde yián. Zodi Arkan Army re tuáñra maródde óile, tóile uán no óibo. Étolla tuñí Arkan Army re giya, ARSA re, ARSA zodi tuáñra zodi Arkan Army re maródde óile, Mog bagire maródde óile, duniyai ziyán faisala diyé sar, Mog bagire tuñí Rohingyare tuli diyé sar, yián no óibo. Eén hoibolla sódde one. Buijjó né? Yián ki koume no buzé, buijjó né? Koume no buzé, buijjó né bazi? Aijjó koumore bekuf buzór. Onora Amerika zai settle óiyo, Australia, oçe oçe zaiyóre, Canada zaiyóre settle óiyo. Te, Arkanor zorurot no. Lekin Rohingya koumottú to zorurot. Rohingya koum Arkanor azadi sáde zan di óilo. Arkanor azadi Rohingya sáde zan di óilo. Eçe honíkkar eçe gulam boni bela táki bela sáde no. Gulamittú azad bela sáde Rohingya koum. Añár moto gulam boni bela sáde no. Buijjó né bazi? Onoráttu ekkán ham goron accíl de yían no goríyore onorá aijjó bek gorór. Yar age de onorá golot goijjé de no, onorá goijjé de dehá dile beci dehá diya foribó. Dehá dibálla no sainné. Yá yían golot no goijjó na. Yá koumor akéri ottu buijjó né bazi, añí akéri ekkán hotá hoi. Koumor ham koume goríbo. Koumor azadi koume loibo. Onorá yíanor modde disturb no goijjó. Militari hókumot ók, Mog bagi ók, duniyai ók. Wokto ibár maze Rohingyar hók Rohingyare hámaká 100 percent taiya yagainú Rohingyare azadi diya foribó. Rohingya koum duniyattú noóile fúrai zaibói, noóile azadi loiyóre zaibói de, incállah, Allar modot loi. Yían akéri hotá, uciyar mozak mone raikkó. Buijjó né? Koumore dúka no diyó. Tuñí ki goittó sódde, icára har uore goródde, nosiyot hare goródde, ín koume dóri fare. Koumre héttor bekuf no goijjó bazi, buijjó né? Añí ar hoibálla no sainné, baki Rohingya koume hoibó onore. Hotá buijjó né? Añí cúkran, assalamu alaikum.